Mama ni banta breakfast ready, coconut, lemon juice, muya chakhwi songwi tongo. Chicken songthai. Muya mwchang se. Phurung kaham jotono bo tabuk se bachadrop ang hinlai brush rok khlai palaiwi lemon juice nungni hinwi lemon naimani se matro themang tongo bono juice swnamwi nwi tongmani. Coconut chamani khwlaham ang se mono se rawi chakhang maya tabuk. Mui songnai tongo diphurni muiyo hakatwi muiwa, muiyo hakatwi sanang manse waisa yagra jawi. Tama swthai aro ekdom sajak sajak tabuk mui songwi nai tongo, makulu bo tongo, ang bai baha makulu bakhai thwngnai tonggra di. Juice swnamma phung bo tei ano lemon juice swnamani nukjak. Tabuk lai bo juice swnamma phung. Ani mui munjak kari thaichi tabuk muiwa chakhwi mwnwi palaijak. Chini makulu bara khlai thwini tong naigra di tei hing ano juice swnamani nukjak oi. Juice swnamma phung naigra di. Hey. Tang bai thwnglai nang ba ha? Babai? Oi jo, thapang musulai. Hei. Babai. Ingda na khodi. Mama kunu camera se naiglak, camera yachak ha waisa bo huijaknai. Tamala bo? Iya. Bela kasa bai phung mani bo? Tama bai? Hajen, hajen bai. Hajen bai siya kasa? Mama hajen bai thungwi kasa wngma, ageni kasa wngmani na hajen bai thungwi kasa wng hinwi sai tongo. Chicken songjak ya ho tabuk bo ekdom sal diphur ha tabuk songsinai. Good morning, guys, le. Hello, guys, good morning, ni baba. Hi, guys. Are? Hi, guys. Are? Thaipung kumun chana nai tongo tabuk khlai, chini thaipung tabuk se mondorop. Karak sable. No. Karak sa. Karak tungba. Sana. Sino biscuit chakrak naigra di, sino biscuit rok chamani nuhla. Waise bubu kasal thajak pha bo nuko hulai kharai phai kandara mutum sui tong phane ekdom chakrak nangkrak tama swthai. Lemon yok, rega khlaimani bolongni borokni phile twi phaimani. Ekdom mono daily morning halai juice swnamwi nwngthai. Ekdom ok khali o nwngdi. Mui songwi tongo godok, favorite mui godok. Muiwa, sapai alu, muikhun, bwthai khlaiwi. Makuluni masti time tabuk khlai bo saktwi saktwi thwi rachabwi saktwi saktwi tongo. Camera phunukha bo aro kunu naija naidi thanai bo himwi thanai waisa. Makuluni banta breakfast, mango, biscuit, cucumber, jepha phrung halai charwthai, aro tamo swthai bono. Kwtwi chakrak sakha tiyoi, daily charwthai bono. Nwng tamo cha baba? Nwng tamo chala? Giting bai makulu thwngwi tongo, mohla o swkangni vacation ni bondo manphuni giting bo tongphuni sintia phaiphuni video clip tongo, bono tabuk ang add khlai rwkha.